I te rā nei i tū atu ai a Ainslis Brent Anderson ki mua i te Kōti ā-Rohe o Porirua i raro i te whakapae nāna a Raymond Piper nō Kāpiti i kohuru. Kāore a Anderson i whakatakoto tauākī mēnā rānei nāna te tangata nei i kohuru, heoi ka mauheretia tonutia ia ki rō whare herehere tae noa atu ki te 15 o Hōngongoi. E ai ki ngā kōrero a ngā pirihimana i kōhurutia a Raymond Piper i waenganui i te 15 o Haratua me te tuawaru o Pipiri. Kāre anō tōna tūpāpaku kia kitea noa.